Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua dimanapun Anda berada? Semoga dalam keadaan sehat semua ya, dan selamat menjalankan ibadah puasa untuk yang menjalankannya. Nah, pada video ini saya akan berbagi sedikit informasi bagaimana cara mengobati atau meredakan demam pada anak. Namun sebelumnya jangan lupa ya teman-teman, subscribe channel ini, tekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video terbaru di channel ini tentunya, dan teman-teman menjadi orang yang pertama tahu ada video terbaru di channel ini. Oke, terima kasih teman-teman sudah subscribe. Mengapa bawang sangat efektif meredakan panas? Nah, ini karena bawang merah mengandung minyak atsiri, sikloalin, metalalin, kaemvelom, quercetin, dan fluoroxylusin yang bisa menurunkan suhu tubuh. Nah, kandungan flavonoid di dalamnya pun juga bermanfaat untuk antibakteri dan anti radang yang menurunkan panas. Pertama, kita kupas dulu bawang merah, 1 butir saja. Nah, kemudian kita parut sampai halus ya teman-teman, kita parut sampai halus. Kemudian campurkan minyak kayu putih secukupnya saja ya teman-teman. Kita campurkan minyak kayu putih. Oke, setelah itu kita aduk sampai rata kedua bahan ini ya teman-teman. Kita aduk sampai rata. Nah, cara ini rupanya sudah dilakukan sejak dulu kala ya teman-teman oleh orang-orang dahulu, orang-orang tua kita. Ramuan bawang ini sudah digunakan sejak zaman dahulu dan memang dikenal sebagai pereda panas atau demam yang sangat manjur dan tanpa menimbulkan efek samping tentunya. Nah, cara menggunakannya sangat mudah teman-teman. Balur saja pada bagian tubuh, seluruh tubuh anak kita yang mengalami demam atau panas. Pijat di bagian ubun-ubun, perut dada, lipatan lengan, paha, dan telapak kaki secara merata. Balurkan saja ya teman-teman. Nah, kemudian diamkan saja, jangan langsung dibilas. Oke, mungkin cukup untuk video kali ini ya teman-teman. Terima kasih. Jangan lupa ya teman-teman di share video ini, dan jangan lupa di like juga, dan subscribe tentunya, dan aktifkan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video terbaru di channel ini. Oke teman-teman, terima kasih sudah subscribe. Salam sehat, salam herbal.